Okay na. Oh, dali ah. Ay, maliit dapat. Maya, pagtuli natin. Oh, dali oh. Mamaya! Okay na, aya din na oh. Maya, uli natin yan. Pakainin natin muna. Dali, habulin. Handa na yan oh. Habulin mo. Oh, halala. Umambon. Oh, ayan. Ayun lang nakakita ng ano ng manok. Ah. Oh, silong na kinagulan. Oh, ayun oh. Bala ka. Ah, wala. Sige, habulin mo. Oh, hala. Oh, silong. Ano yung manukuin na? Pagmahon oh. Pagmahon. Pagmahon oh. Sige, kunin mo. Wala, ala. Sa paa. Sa paa. Sa paa. Madali. Dito. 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 Sa paa! Pag nabuhuli ka. Ala, ala. Ala. Pag naman papapakita mo ipapadun. Bilis. Oh. Hawak mo daw. Hawak mo daw. Hawak kayo. Ako lang. Nahuli na. Pakita mo kalahan eh. Hiningin mo na dito. Talian mo. Daraha sa sa Manila. Oh. Hawak ka. Bilis. Hawak mo. Pakita mo kalahan eh. Doon kila ate. Pakita mo kalahan eh. Ala, ala.